Sprengingar frá neðansjávareldgosinu við Tonga, suður í Kyrrahafi, heyrðust alla leið norður til Alaska. Höggbylgjur frá sprengingosinu bárust hringin í kringum hnöttin og mældust líka á Íslandi. Óþarft að virkja 50% meira nú til að ljúka orkuskiptum. Þetta mat framkvæmdastjóra landverndar sem andmælir virkjunaráformum Landsvirkjunar. Öll uppbygging borgarinnar næstu áratugi fer fram innan eldri hverfa borgarinnar og fjölmenn íbúabyggð mun rísa í Vatnsmýri og Elliðavogi samkvæmt aðalskipulagi sem sent tekur gildi. Kasaki á Íslandi segir að samlandar hans hafi ekki aðeins mótmælt hækkandi eldsneytisverði heldur líka misskiptingu og spillingu fyrir mánuðinum svo virðist sem forseti landsins hafi hlustað á mótmælendur því nokkrar breytingar hafi verið gerðar á stjórn landsins. Gott kvöld. Þessi fréttatími verður styttri en venjulega vegna leiks Íslands og Hollands á EM Karla í handbolta. Þrýstibylgjur frá sprengigosi undan ströndum Eiríkisins Tonga í Kyrrahafi bárust alla leið til Íslands og greindust á mælum veðurstofunar. Sprengingar frá eldgosinu heyrðust líka alla leið til Alaska. Þetta eitt öflugasta eldgos sem orðið hefur í meira en heila öld. Ekki liggur fyrir hversu mikið tjón hefur orðið að völdum gosins. Sprengigosið í neðansjávar eldfjallinu Hanga Tonga Hanga Haapai sást vel á gervihnattamyndum. Gosmökkurinn nær 20 km til himins og mikið öskufall á svæðinu. Víða á samfélagsmiðlum má sjá myndskeið sem sýna gríðarlegar sprengingar og eldglæringar. Holy shit! Hljóðið barst frá Eiríkinu Tonga í Kyrrahafi alla leið norður til Alaska, hátt í 10.000 km leið. Þetta hljóðbrot náðist á upptöku öryggismyndavélar í Alaska. Já, þetta gríðarlega stór atburður og hugsanlega stærsti atburður síðan Krakatá eldgosið á 19. öld. Ég held að við aldrei mælt álíka atburð hér. Krafturinn í sprengigosinu var slíkur að þess varð vart alla jörðina. Þessi sprenging, hún rauninni veldur flóðbylgju í hafinu, en svo má líka í rauninni tala eins konar flóðbylgju í andrúmslofti. Að þar í rauninni, það verður þessi svakalega sprenging og myndast svona höggbylgju frontur hreinlega sem ferðast þá hringin í kringum jörðina. Þrýstibylgjan kom fram á mælum veðurstofu Íslands undir kvöld í gær, 13.5 klukkustund eftir að sprengingin varð og aftur í nótt, sem var þá sama bylgjan að koma hina leiðina kringum hnöttin. Það rauninni sýnir okkur hversu gríðarlega öflug sprenging þetta var. Kristín segir að eldgos af þessari stærðagráðu geti haft áhrif til lengri tíma, til dæmis á loftslag. Svona atburður þetta kenna okkur það að við þurfum líka að vera viðbúin fyrir þessa stóru og sjálfgefa atburði. Rúmlega 50 manns þurfti að leita á Landspítalann í dag vegna hálkuslysa. Flughált var undir nýföllnum snjónum í morgun og fram eftir degi og var mikið álag á sjúkraflutningamönnum. Hjalti Már Björnsson, yfirlæknir á bráðamóttöku Landspítalann, sagði að töluvert hefði verið alvarleg meiðsl, beinbrot og höfuðáverka. Nokkrir þurfti að leggjast inn og gangast undir aðgerð. Mikið álag var á bráðamóttökunni í dag og þurftu margir sem leituðu þangað að bíða í dágóðan tíma eftir þjónustu. Ástandi skánaði svo síðdegis þegar hlýnaði í veðri og rigningin ruddi klakanum í burtu. Óþarfi að virkja 50% meiri orku en nú gert því bæði unnt að efla orku nýtni og spara orku. Þetta segir framkvæmdastjóri Landverndar og mótmælir þeirri sín Landsvirkjunar að þörf sé að fjölga mjög virkjunum. Þá verði fólk að sætta sig við færri utanlandsferðir. Til þess að ná markmiði ríkisstjórnarinnar full orkuskipti í samgöngum á landi, í flugi og sjó, þyrfti að virkja 50% meiri orku en nú aflað. Þetta kom fram í máli forstjóra Landsvirkjunar í gær. Ég ekki sammála þessu, ekki nema að ef að sýnin okkar að við ætlum ekki að grípa til neittna viðbótaraðgerða. Við ætlum ekki að leggja neitt á okkur, við ætlum ekki að gera neina breytingar. Ef við hins vegar reynum allt sem við getum til þess að venda íslenska náttúru og hafa langtíma hagsmuni almennings í huga, þá getum við dregið verulega úr þessu. Þá ég að tala að við förum í alvöru aðgerði sem að spara orku, eins og nýta fjölbreyttan ferðamáta, strandsiglingar til vöruflutninga
eins og að byggja núllorkubyggingar, nýta varmadælur og við förum í alvöru aðgerðir í orkunýtni, til dæmis að nýta glatvarma frá stóriðjöverum. Í dag 80% af orkunni sem framleidd á Íslandi, hún fer beint til stóriðjunar. Það ekki skynsamleg forgangsröðun. Miklu orku þarf til að framleiða rafeldsneyti sem forstjóri Landsvirkjunar telur að þurfi til þess að hætta notkun olíu á skip, flugvélar og stærri bíla. Auður telur að leita í allra leiða til að komast hjá þessu. Það ætti að vera markmið okkar að fara beint í rafmagnið alveg eins og hægt og það hægt í langflestum flokkum þar sem að við notum jarðefnaeldsneyti í dag nema fyrir fiskiskipin og mjög stór tæki. Innanlandsflugið ættum við að geta rafvætt fyrir 2040. Það mjög hröð þróun í því. Hins vegar svona, það ekki mjög mikið í kortunum með millilandaflugið en þar verðum við náttúrulega sætt okkur við að við getum ekki verið að fljúga til útlanda hver einasta manneskja þrisvar ári eins og við vorum að gera fyrir COVID. Öll íbúðuppbygging á höfuðborgarsvæðinu næstu áratugi verður innan eldri byggðar samkvæmt nýju aðalskipulagi Reykjavíkurborgar sem tekur gildi á næstu dögum. Mest verður byggt í Vatnsmýri og Elliðaárvogi. Í aðalskipulaginu sett fram stefna þróun borgarinnar til ársins 2040. Ekki að finna gagngera breytingar í skipulaginu, heldur í raun uppfærslu á því skipulagi sem samþykkt var árið 2014. Engin ný hverfi verða byggð. Heldur verður öll íbúðauppbygging innan eldri byggðar, mest á þeim svæðum þar sem ný borgarlína fyrirhuguð. Þrjú svæði gegna lykilhlutverki, Miðurkinn og Gamla höfnin, Vatnsmýri og loks Ártúnshöfði og Elliðaárvogur. Hér sést að íbúðum fjölga mest á miðju höfuðborgarsvæðinu, 4000 í Vatnsmýri, á 3000 á Hlíðarenda, Laugardal og Fossvogi, mest í nýju hverfi í Elliðaárvogi eða tæplega 7000. Og á bylunu 800 til 1500 í austari byggðum. Mesta þróunin verður því að svokallaðum þróunarás, frá Keldum vestur í Örfirisey og frá miðborginni Vatnsmýri og yfir á Kársnes. Uppbyggingi í Vatnsmýri þó sett fram með þeim fyrirvara að flugvöllurum víki og starfsemi hans færist í Hvassahraun, en gert ráð fyrir að starfsemi í Vatnsmýri leggist af árið 2032. Líklega það þetta hverfi, Elliðaárvogur og Höfðin sem tekur hvað mestum stakkarskiptum næsta áratuginn. Iðnaðarstarfsemin sem löngum hefur einkennt þetta svæði, víkur fyrir blandaðri byggð og til margs það hversu fjölmennt þetta hverfi verður, þá gert ráð fyrir þremur nýjum grunnskólum í þessum borgarhluta. Fjórðungur nýrra íbúða í Reykjavík á að vera á vegum óhagnaðardrifinna húsnæðisfélaga og fjölga á leigu og búseturéttar íbúðum. Fyrirferðameiri iðnaður færist á Esjumela, Hólmseiði og eftir atvikum Álfsnes. Auk borgarlínu stærstu samgöngumálin lagning hluta Sæbrautar og Miklubrautar í stokk og skipulag Sundabrautar verður endurskoðað þegar niðurstaða liggur fyrir legu hennar. Bensínstöðvar tína smám saman tölunni en dælum í borginni fækkar 50% á næstu þremur árum. Einkum að bensínstöðvar í hverfum eins og ólýstöðin hér í Álfheimum sem víkja fyrir íbúða og atvinnuhúsnæði. Árið 2040 eiga samgöngur í borginni að vera orðnar kolefnis hlutlausar og hlutur almenningssamgangna, gangandi og hjólandi að vera komin upp í 50% af heildarumferð. Samhliða fækkar bílastæðum í borgarlandinu. Ekki eru nefndar tölur en þeim á að fækka markvist og skipta þeim út fyrir grænsvæði, leiksvæði eða önnur almenningsrými. Serbneski tenniskappi Novak Djokovic yfirgaf Ástralíu í dag eftir að vegabréfsáritun hans þangað var endanlega felld úr gildi. Megin rök ástralska ríkisins voru þau að vegna andstöðu hans við bólusetningar og brota á öryggisreglum teldist dvöl hans í landinu og við almannaöryggi. Djokovic hugðist verja titil sinn og opna ástralska meistaramótinu og hefði átt að hefja keppni á morgun. Djokovic kvaðst virða niðurstöðu dómsins en hún hefði valdið honum miklum vonbrigðum. Ríkið farið að setjast í Kasakstan eftir blóðug mótmæli í byrjun árs. Kasaki búsettur á Íslandi kveðst vona að lífskjör almennings batni, að fólk hafi ekki fórnað lífi sínu og frelsi í mótmælum til einskis. Yfirvöld afnámu þak á eldsneytisverði áramót og við það hækkaði verðið 100%. Þúsundir mótmælti allt landi næstu daga, jafnvel eftir að verði var lækkað á ný. Það var margt annað en eldsneytisverð sem kraumaði undir hjá þessari tæplega 19 milljón manna þjóð. Tólkin Abdirova hefur búið hér á landi síðustu misseri og fylgist vel með þróun mála í heimalandinu. Hún segir að mótmælendur hafi fljótlega farið að krefjast einnig pólitískra breytinga
ekki aðeins efnahagslegra og fólk á svæðum þar sem þetta tiltekna eldsneyti sé ekki algengasti orkugjafi á bíla hafi líka mótmælt. The ability to choose their leaders in the regions by elections by themselves, not the president put the leaders in, so on. So yes, it started with the doubling of gas prices, but the roots are much more deeper. It's low salaries, low social benefits, social inequality, constantly rising prices for food, gas, electricity, and overall total corruption in the country at the every possible level. Yfirvöld segja að 225 manns hafi farist í mótmælinum og 12.000 voru handtekin. Telur tólkin að eitthvað hafi breyst við mótmælin? I mean, of course I hope so. I want to believe that this events were not for nothing, that people dying and suffering and getting injured, this happened for a reason. Nursultan Nazarbayev lét af embætti forseta árið 2019 eftir 30 ár á valdastóli en varð ekki valdalaus. Samkvæmt stjórnarskrá varð hann leiðtogi landsins og yfirmaður öryggisráðs til æviloka. Tólkin bendir á að svo virðist sem kasakar hafi náð eyrum forseta landsins Kasim Jómart Tokajev í mótmælunum. Hann hafi skipt ríkisstjórn og minkað völd Nazarbayevs og hans nánasta fólks sem hafi misst yfirráð yfir gas- og olíuðinaðinum. En sé þó langt í land. Mótmælendur hafi kallað eftir lýðræðislegum kosningum og mikilvægt sé að stjórnvönd hleypi erlendum kosninga eftirlitsmönnum til landsins. Það hafi ekki verið gert hingað til. Og þá ætlar Theodór Freyr Hervarsson að fara yfir veðurspá næstu daga. Já, komið sæl. Það snjóaði víða í nótt og í morgun og það ofan á klaka og þetta leiddi til stórhættulegra hálkuskilra eins og við urðum mörg vör við hér vestalands í dag. En síðan hefur aftur á móti verið að hlýna hægt og bítandi hjá okkur í dag og sumstaðar hefur hlýna ört og á skömmun tíma. Við höfum verið að sjá þegar þessi hitaskil sem að það verið að vera leita hér norður yfir landi þegar þau hafa verið farin hjá. Að þá höfum við hiti hækkað með ykkur 5-6 stig á 10-20 mínútum. En skilin eru sem sé að leita norður yfir landið og það er búið að gefað gulaður úrkomuviðvarnir á norðvesturhorninu og það er vegna þess að þar mun rigna linnu lítið fram eftir í raunum í kvöldaginu og fram eftir morgundeginum. En einnig þegar skilin fara yfir þá verður kemur inn mjög hvöss suðvestlátt og það geta skapast við sjálfverðir vindstrengir, sérstaklega það sem vindur stendur á fjöllum. En svona varðandi stöðuna, þá eru þessi fjóra viðvarnir, gula viðvarnir í gildi á hádegi og morgun. Það er þá hvassviðri á Norðurlandi, vindur víða, meðalvindur 23-25 metrar á sekundu, getur hæglega slegið niður í 30-40 í kviðum og svo þessi linnu lausa úrkoma þá á norðvestur horninu. En þetta finnur svona allt dvínandi þegar líður að kvöldi á morgun og dregur svona úr vindi og úrkomu smá saman þegar kuldaskili leita austur yfir land og að baki þeim skilum taka við jél á vestanverðu landinu og þriðjudaginn verður bjart veður austanverðu landið og hita til að fara smá saman lækkandi og stefni síðan í svona fínan miðvikudag hjá okkur hæglætis veður, bjart veður víðan bland en núna til orðið kalt aftur. Við skulum segjum þetta gott að veður í dag. Verið sæl. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpinu klukkan 10 kvöld. Þessi fréttatími verður ekki lengri vegna leiks Íslendinga og Hollendinga á EM í handbolta sem hefst hér rétt á eftir. Við þökkum ykkur samfylgdina helgina. Hafið það gott og verið sæl.